Den Debating Club am Athenée leeft nom Modell vun enger UNO-Konferenz oder dem Europaparlament of a jidderee representéiert ee Land. D'Schüler organiséiere sech selwer an dobäi ginn eng Partie Kompetenze vermëttelt, wéi zum Beispill sech op Englesch ausdrécken. Do verbesseren se natierlech hire Bagage, hire Vocabulaire, mee natierlech och mënschlech, well si musse sech jo a Positioune vun anere Länner, an deenen hir Meenunge vertrieden, och wa se net onbedéngt dozou stinn. Dat heescht, si musse sech wierklech an eng Roll kënne eraversetzen, si musse sech natierlech informéieren, si musse kënnen Argumenter fanne fir, dergéint, si musse kënnen debattéieren, si musse kënnen négociéieren. Mee et geet och drëm, op internationale Konferenzen deelzehuelen. Et ass eng fräiwëlleg Aktivitéit a Schüler aus dem klassesche System an aus den internationale Klasse kommen hei beineen, mat ënnerschiddleche Motivatiounen. Einfach nei Informatiounen ze kréien, Länner kennenzeléieren, nei Leit kennenzeléieren, aner Vuen ze héieren, dat ass einfach interessant. Ech kann och besser schwätzen an ech weess an Englesch oder all meng Sujeten eigentlech hëlleft dat mat meng, also wéi ech denken oder wéi ech strategesch alles maachen oder och wéi ech einfach researchen, weess de, well duerch dat muss ech dat vill maachen an practice makes perfect. Wéinst dem Succès ginn et entretemps zwou Gruppe mat am Ganze ronn 60 Schüler. Dem Athenée war et wichteg, der Sektioun G méi Profil ze ginn a se méi op Geopolitik a Sciences politiques auszeriichten. Zwee nei Fächer goufen agefouert, op der Deuxième Relations internationales mat engem ekonomeschen an engem historeschen Deel an op der Première d'Fach Geopolitik, wou Geschicht a Geo am Mëttelpunkt stinn. D'Ambitioun ass jo, datt d'Schüler d'Welt vun haut verstinn, an hirer Komplexitéit, mat hiren Enjeuen, hire Schwieregkeeten, hire Konflikter an esou weider an och ebe capabel sinn, sech och fondéiert Gedanken ze maachen, jo wéi kann een dat dann änneren, wat kann, wat fir Perspektive ginn et do? An dat heescht, mir, mir erwaarden, datt eis Schüler ebe staark an der Analys ginn, staark an der Synthees ginn. Nieft dem Wësse sollen also virun allem Kompetenze vermëttelt ginn. Dofir gëtt och anescht evaluéiert, zum Beispill mat engem Projet personnel. 40 Schüler sinn op der neier G, op Troisième respektiv Deuxième. Ech sinn op G-Politik gaangen aus dem Grond, dass mech Politik mega interesséiert säit ech kleng sinn. Ech envisagéieren och eng politesch Carrière, zwar éischter Richtung Ambassadeur, Mee awer jo, an ech hunn einfach gemengt, dass ech op dëser Sektioun déi beschten Opportunitéiten hunn an och einfach déi beschten Ausbildung fir dono meng weider Studien. Dat huet mech einfach direkt ugeschwat, Geopolitik an allem, jo och Relations internationales, och dass mer esou vill Verschiddenes hunn, well ech mär nach lescht Joer zimlech onsécher war, wat ech a mengem Liewe wéilt maachen, beziehungsweise wat ech studéiere wéilt. De Stonneplang huet natierlech missen adaptéiert ginn a bitt esouguer d'Méiglechkeet, méi Mathé ze maache wéi op der normaler G, wat spéider méi Dieren opléisst.